Haga jing le kai ICC Cricket World Cup hapring ke Australia bersyai ke Afghanistan. Haba pai syak le jing le kai ke Australia ke lala ban Pynliem ya ke Afghanistan. Kani ke jing job jong ke Australia kadai ke jing le kai bha jong Glenn Maxwell ubalala ban kamai hadu arspa iwerons claim out wal adau ladon hapring ke jing mensau haga ke jing le kai. Ban leng ba ke jing job ke Australia kalayo ban rong syak ke semi final. Haga jing le kai I League hapring ke Serenity Dikan bersyai ke Aizawl FC. Haba pai syak ke jing le kai ke Aizawl FC kala Khuri ke nam job beningkong haga ke Samoy Shabar nalaying hadin magalala ban Pynliem ya ka Serenity Dikan da ar la kawai haga ke jing le kai. Haga jing le kai AFC Cup ka bahab haga Group D hapring ke Masia bersyai ke Odisha. Haba pai syak ke jing le kai ke Odisha kala la ban Pynliem ya ka Masia dan Laila ar Shabar nalaying wala da ka Masia ka tam haga kelas step da ar la no Henry haba kot ka jing le kai ke Odisha kala la ban Pynliem da Laila ar. Hagawai par kecing lekai jongka grup D hapring ke Bosundara King bersyai ke Mohon Bagan SG. Haba pai syak ke kecing lekai ke Bosundara King kabari ke klub negeri Bangladesh kalala ban Pynliem ya ke Mohon Bagan SG da ar la kawai. Haga jing lekai Champion League ke bahab haga grup E hapring ke Atletico Madrid bersyai ke Celtic. Haba pai syak ke kecing lekai ke Atletico Madrid kalala ban Pynliem sup ya ke Celtic dan Riu Lanot. Haga nege jing lekai Umurata ban Griezmann kliyo ban tep mar argul. Haga jing lekai ke bahab haga grup H hapring ke Shakhtar bersyai ke Barcelona. Haba pai syak nege jing lekai ke Barcelona kalamat ya ke namrem Shabar nalaying hadin bagala Shah Pynliem haga Shakhtar dai weilanot. Bari haga nege shigol jo ke Shakhtar layo ban tep haga minit ke basau peu lengbau second. Haga jing lekai ke bahab haga grup F hapring ke Dortmund bersyai ke Newcastle. Haga nege jing lekai ke Dortmund kala Khuri ke nam job hadin bagalala ban Pynliem ya ke Newcastle da ar lanot. Bari hagi nege ar gol jong ke Dortmund layo ban tep haga minit ke ba ar penriu bar haga minit ke ba nyau pro kundai. Haga jing lekai ke bahab haga grup G hapring ke Manchester City bersyai ke Young Boys. Haba pai syak ke jing lekai ke Manchester City ke lala ban Pynliem ya ke Young Boys da Laila not. Pada haga ke jing lekai urang tep gol bakensai jong ke Manchester City u Haaland layo ban tep ar gol. Haga ke jing lekai bat shigol layo ban tep da Foden. Haga wai par ke jing lekai ke bahab haga grup F hapring ke Kynhun u Giroud ke AC Milan bersyai ke Kynhun u Mbappe ke PSG. Haga nege jing lekai ke PSG kalamat ya ke namrem Shabar nalaying hadin baga AC Milan kalala ban Pynliem da ar la kawai. Bad haga nege jing lekai u Giroud ulayo ban tep shigol nang benta ke AC Milan haga nege jing lekai. Haga jing lekai AFC Champion League ke bahab haga grup E hapring ke Al Duhail bersyai ya ke Kynhun u Cristiano Ronaldo ke Al Nassr. Henry haga nege jing lekai u Cristiano Ronaldo klaim don benta bat ke Kynhun. Haba pai syak nege jing lekai ke Al Nassr kala Khuri ke nam job hadin bagalala ban Pynliem ya ke Al Duhail da Laila ar. Badia gini ke lai gol jong ke Al Nassr layo ban tep da orang tep gol bakensai jong ka Utaliska haga minit ke ba ar pnyau lai pnyau ban riu peusan. Baleng bang nege jing job ke Al Nassr kadang ne akli du jong kami ya keng point.